VOV, anak aku tahu kalau ada paket. Kebun datang. Ya kan paketnya di jalan, nak. Paketnya lagi dikemas kurir. Ditemuin di mana? Ya dikemas kurir, Pang. Mama kan tahu juga kan, kita lihat lah di Shopee lah. Aku ditemuin jauhnya ditemuin. Kurir RR. Masa kurir? Kurir, nah tuh, nah kayak orang itu membawa paket loh nya.